Phasola Asrambari Assembly Constituency o kaisa pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 8 family ni 34 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Teliamura East Division ni President Roton Debbarma, Mungiakami Block ni BAC Chairman tei IPFT Kendriya Committee ni adong Sunil Debbarma kosong. Long live! NC Debbarma long live! Chwng tini kwtal phaino lamsogo. Tini kwtal phaino chwng lamsogo. Aslo Binod Debbarmani tongthai nogo khlaijakmani nokhla kuthum panda. Manjakha Teliamura East Division ni President Roton Debbarma, Mungiakami Block ni BAC Chairman tei IPFT Kendriya Committee adong Sunil Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Asolo pandao dalbidal thwngkwrwng bodol yakarwi 8 family ni 34 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai naruairok. Abo hai kheno borokno lamjak sogwi naharmani yagulo kok sanani thangwi sakha, Tipraland no chajagwi tabuk lukurok IPFT bai gwdalwi tongkha hwnwi. Hambai, tini chini Eastern Division ni bising Srirampur ADC village o 8 family, 34 voter chini oro join khaipaikha chini IPFT bai, party bai. Oboni bagwi borokno tini chwng IPFT party Eastern Division borokno lamsogwi naharkha, bwskango borok bai samung khainai, borok Tipraland no hamjagwi no tini teisa oro kiphilwi chini oro phaipaikha. IPFT party chini kaisa demand, Tipraland chwng nango. Haiya khe ba 71 ni joto Bangladesh ni phainai illegal borokno rohortu, haiya khe ba chwngno alada rajyo khaito. Oboni chini demand, obono naharwi no sara Tripura rajyoni borok tabuk chini IPFT o aste aste agogwi teisa phaitongo. Abo hai kheno kwtal bana romnairokno bo IPFT ni wngwi samung khlainai hwnwi. Tabuk kami amchaio lukurok turuk turuk teisa IPFT bodolni bana romlaiwi tongmani koktwma kasui phaikha. Abo hai kheno asolo dalbidal bodol yakarwi kwbangma lukurok IPFT bodolni bana romlaikha. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি 12 থেকে 26শে অক্টোবর 2025 পর্যন্ত। বিশেষ অফার সমূহ: প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। অফারের বিশেষ আকর্ষণ দুটি royal Enfield Hunter bike mega lucky ড্রতে জেতার সুযোগ। পুরনো সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। প্রতিটা কেনাকাটায় free jewellery insurance, সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা। আরও আছে প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক, আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালি হোক। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ।